Akashvani Kohima, tsie puotei theva keba 6 di tsiepfü 15te, mu Angami nu mhathochieko sedetatuo. Novo Senikha bu thedzeko phrüpie kezashütuo. Thedze cayieko, Ato Kilonser Narendra Modi-e pukeshü nu, puo sorkarie teicie 10 mhachü kevor nu, kejü ketsopfüko la mhachü pekuo vorkeshü se pushüte. NPF party-e Lok Sabha mu State Assembly jehia nu, seyie puo jehia kelie puo mharhu, chü kemethataketuo hau petsushüte. Transport Department-e NST bus ja mu niekecü ma pete heshükeba se pesishüte. Pede di thedzeko kepushütuo. Ato Kilonser Narendra Modi-e ndu pukeshü nu, puo sorkarie teicie 10 mhachü kevor nu, kejü ketsopfüko la mhachü pekuo vorkeshü se pushüte. Puoe pukeshü nu, seyieu bu vi kehelieketuo we, sorkari kekhruohishükeba schemeko mechü gei vor tsokelie sie nu vi kehelieketuo idi pushüte. Puoe kemedionya nunu Pradhan Mantri Janjati Adivasi Nyaya Maha Abhiyan, PM JANMAN hau khro nu Pradhan Mantri Awas Yojana hau nunu kemevi ngulieketuo mia lakh puo therhie mhatho chüshükeshü nunu se kepesishü. Ato Kilonser-e pukecü, thier sorkarie kejü ketsopfü zhazhü se kerie chü di, ketsie se ki kechü crore 4.1 chüshüwaketa se pushüte. Modi-e pusakeshü nu, PM JANMAN Maha Abhiyan mhatho hau mhitsieu tse metha, sorkari kekhruohishükeba hau vo di mia sie tuoketa lako tsolieketuo mhitsieu se pesishüte. Süsie rei Modi-e sorkari kitsa nu kekhruohi mu mia sie tuoketa lako la mhachü voketuo mharhü kropuo sa di kezashü. Naga People's Front, NPF-e seyie puo jehia kelie puo mharhü se di Lok Sabha mu State Assembly jehia chü kemethaketuo petsu peto seshüte. Seyie puo jehia kelie puo hau nu High Level Committee Secretary chükeba Dr. Niten Chandra leshü thupie partyko tsükeshü kelakeshü nu, NPF party we pukeshü, seyie puo jehia kelie puo ikecü nunu mhachükecü sie, seyieu state kekreikrei di keze mhachükeba federal mu democratic future hako bie pejüwaketuo se pushüte. NPF party-e pusakeshü nu, India seyie hau we puoca kekreikrei kecü geinu stateko pesiepie mhachü bakecü, u die kese, u kelhouzho kemhiekecü, mu sükemhie di Nagaland rei political agreement, India sorkari ze kerüchü mu kepukelie geinu piesiekelie se pushüte. NPF party-e pusakeshü, jehia khashüketuomia kekra rei jehia kelie teiu nu regional partyko pele di jehia kha pekrataya, kekreilamonyü national partykoe regional mu khenu nieko sanyü motaya ikecü se pushüte. Siro regional partieskoe khenu kelhouko bahurei kejü ketsopfüko rülilie di mhachüshüyakezha, hau nu u kelhouzho, u nanyü mu u themiau kerüguo le pekuo di siethashüyakezha la, jehia kelie teiu nu shierei national partiesko ki zorei jehia ngu pekralietayakezha se pushüte. NPFkoe pukeshü, seyie puo jehia kelie puo mharhü hau mhitsieu tse metha, jehia kelie teiki prisa pepra petsalieketuo la derei mechü dzeviu le di se par ba mokecü se pushü. Mu mharhü hau se parshü tse metha, national partyko bu regional partiesko ne ketepie mhachülie reketa mu party puo rübei thuo seyieu nu mhachü votaketuo puocha ba thorkecü se pesishüte. Transport Department kitsa nu se pesikeshü high speed diesel, ba gei midzü mu se morokesuo vie kekreikreikecü pete ma kehiewaketa la, tsie NST bus zha mu niekecü zhako pete rhie kesa lashüketa se pesishüte. Hau medzi di department-e Super Deluxe, Mini mu City Busko tsie raka 174 kebau rhie kesa lapie raka 200 chüshüwate, mu Semi Deluxe rhie kesa lapie raka 156 chüshüwaketa se pesishüte. Department pesilakeshü nu, station mu substation nunu niekecü cha kecha kilometer 40 radius zieketako mu kepenuo riehou ki niekecü kilometer 40 radius khroko la puoma pete rhie kesa lashüwaketa se pushüte. Commissioner of Police Dimapur se kepesikeshü puo nu, India kedage kuda kepro rüli chü nu vortuo kezhü hau la kerügo mhatho kropuo medzi di chatha mu kekhazho kropuo se parshüte. Hau nu kemedionya nunu peproliekeba drone, siro chüpahiko rei siro mia shierei misi license kebako pete rei misi cie dodzükecü süsie firecrackers kehoupuorei pepukecü hako pete Doshü zha 17 nhie khise keba 6 nunu theva keba 6 ketso khawaketa se kepesishüte. Nie cie thedze hako Akashvani Kohima nunu kiyiekeshüko rünyülie ba, mu thedze hako cie mu cie rünyü laliekevi News on AIR app mu YouTube channel AIR News Kohima nunu rünyü salietuo. Viksit Bharat Sankalp Yatra Urban ndu Niuland District nu vor tsoliete. Niuland nu Pangtong chükebapfü Sara S Jamir pukeshü nu mhatho hau we u India seyie chüpie uthuo u mezalie kevi seyie mu teicie 2047 mhodzü kekuo kenei seyie puo chülieketuo mhicie bakecü se pushüte. Puoe themiako bu tuo pedzü par di department kekreikreikecü nunu kemevi nguliekeba chako pevielie nu di chashüte. Kehou hau nu mhatho kropuo chükelieko liro Sankalp rüsedieu pielie, Ato Kilonser Narendra Modi diepu tese kebau khushü, mu mhatho hau geinu kemevi nguliekebako khriekelie dze kropuo rünyülie. Ayushman Bharat, PM SVANidhi mu mhatho kekrei kropuo sa di zaru kesa chükecü tei rei pebalie. Nagaland Board of School Education-e pesekeshü nu Ministry-e Pradhan Mantri Uchchatar Shiksha Protsahan Central Sector Scheme of Scholarship-u la leshü khakeshü mu meho voketuo teisozhau kehie lapie Doshü zha 31 teicie 2024 ketso khashüwaketa se pushüte. Kephrünuomia dojüshülie vi kebamiako bu National Scholarship Web Portal nu leshü khashülie nu di chashüte. Nagaland Meidang Kilonser Neiphiu-e Tsüngkamnyo Niu hau nu kenei se Yimkhiungmiako kelushüte. Rio-e thenyi tei hau nu keze puo kechü, kejo vakecü, nune mu khrietho kechü hau pete gei ba phrelieketuo kemerü se pushüte. Tsüngkamnyo Niu hau medzi di tsiethie teicie hau bu theja kepfhü teicie puo chülie nu di Meidang Kilonser-e Yimkhiungmiako kelushüte. Deputy Meidang Kilonser Y Patton rei kenei se di Yimkhiungmiako kelushüte mu Tsüngkamnyo Niu hau we khrietho kechü mu keze puo chü lakelie nyi puo kecü mu u liecie nu ketsu kelhuo ngukelie süsie u kitsüki rei bu krakelie la kethezie khakeshü nyi puo kecü se pushüte. State BJP lisiko sünu Deputy Meidang Kilonser-e kenei nu thenyi hau pevolie nu di se kelushüte. Indian Air Force-e Agnipath Scheme, Agniveer Vayu mhatho hau la dojüshünyü kebamia pete bu Doshü zha 17, khise keba 11 nunu vo kezei zha 6, theva keba 11 ketso leshüko khashülie kevi se pushüte. Online registration kemezhünyü nu theza rukecü zotuo, mu dojüshünyü keba pete bu official website agnipathvayu.cdac.in nunu theza rulie kevi se pushüte. Wokha District Administration khro nu Entrepreneurship Task Force Cell-koe Bhandari mu Lotsu rüna nu lieciemia kemedzüko la chazou rüve puo keseshü, mu hau nu areca nut nhasi hau nyü se mekhukecü kedodzü puo se pethashülie. Dimapur nu kevor rüve hau la EAC Bhandari Longdiba L Sangtam mu EAC P Pukhalam nie bu sede pfhe hau kegeshü. North East Council Project khro nu One Stop Centre Approach for Entrepreneurship Development nunu rüve mhatho hau se parshüte. Mhatho hau micieu tsemetha, liecielie rhie chükebako bu mhatho mhachü kekreikreikecüko dojülie kevi, mu sorkari kitsa nu kekhruohi nguliekebako se mhachüshülieketuo la se parkeshü se pushüte. Thedzeko tsite mu.